Mayap a bengi pu. Kaniting banal a kapagmasusian, iyabe tala karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring pamilya nang Sardas at Luz Medina, pamilya nang Jonathan at Annabel Suplico, pamilya nang Alex at Karen, pamilya Soto at Pineda, pamilya nang Arce Gregorio, pamilya nang Marina Teodoro, pamilya nang Librada Agustin, Dang at Agang Asuncion, Enalin and Zumba Friends of Saint Jude. Para king aldo nang kebaitan Aurora Pangilinan, Stanley John Musni, Julius Esteban. Para king ligtas dang pamaglakbe di Genevieve Estandarte Briones. Para king special a intensyones da ring Saint Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021-2022, Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Maribel Mandela, pamilya nang Mr. and Mrs. Lenin Malang, pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Ruby Garcia Pamintuan, Mark Herald Dalay, Rosana Ferreras, Daryl Francis Sanchez, pamilya nang Michael at Nida Urquico, pamilya nang Derek at Flor Sanchez, Teresa Tapia, Mylene Dimaano, Reynaldo Romulo. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Alfredo Arce Sr., Mylene Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nido Don, Luther Lopez, Corazon Rivera, Mario Pasion, at ding sablang kapatad tamung masakit. Para king pamantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king pamilya nang Annie Rason, pamilya nang Antonio at Josefina Guevara. Para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Fe Rosalinda Cailao, Florencia Gasa Gosum, Alvin Regala, Tay Cortez, Ronaldo Sadsad, Dimaano at Richard Manabat, Virgilio Manalastas, Nicolas Limpin, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ding balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung eganaganang frontliners. Siklaud. Yung ano, Reynaldo Pamulo. Intensyon. Wala. Pamulo yun, Pamulo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatsat me kekami ing makaulu mung gamat king takut mi king sakit at kamatayan. Alilan mung kapayapan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la king masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili da king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang linglingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Judas Tadeo, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Antipona para king pamagmula. Lawen yu, daratang ya ing Ginu, at kayabe no ring sabla nang santo. Kanita, parating mikasala, agyang king kabengian. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, ing mabilug a Santa Iglesia, pagmasusyan ne ngeni ing kapiestan nang San Juan de la Cruz, metung a pari at doktor ning Santa Iglesia. King katahimikan da ring kekatamung pusu, sisian ta la ngeni ring kekatamung kakulangan, at aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran. Ikang minye king espiritu ning pamagtimpi king sarili kang San Juan de la Cruz, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang kapamilatan ning krus mu mete ne ing yatu para kekami at ikami mete na kami king yatu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang pasagiwa king langi ming espiritual, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, pigkaluban me i San Juan de la Cruz, metung a espiritu ning pamagtimpi king sarili at metung a lugud king krus. Kapamilatan ning pamanuki mi king kayang alimbawa, miras ke sana king alang anggang pamagkamit king keyang ligaya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Sofonias. Makanyan ing sasabian ning Ginu, miyatula ne ing Jerusalem, ing siudad a mitmung dewakan, ing rebelding siudad a manalipusta karing mismung memalen na. E ya mekiramdam king Ginu, ni e ya pepailalam king disiplina na. E na binili ing kapanaligan na king Ginu, ni e ya pepasaup keya. Ibayu ku la kanita ring tau da ring bansa, at deti bukud lang kanaku manalangin, at e karing aliwang dios. Aku ing karelang pamintuan. Agyang king marayung sudan, ding misalbag a taung kakung pinili, datang lang magdalang ain para kaku. King panaun a ita, o balen ku, e na kailangan ing pikarine yu ing pamagrebelde yu kanaku. Ilako ke ing ninumang magmatas at magpalalu at kapilan man e na ko pasibayung magrebelding laban kaku king banal kung talimunduk. Lakwan ku la karin ding mapagkumbaba at mamung tau a lumapit kanaku ban manyawad saup. Ding mitaga nang memalen ning Israel, e na la dapat nanumang marawak kenu pa man, ni e na la magsalitang kalaraman o maglinlang. Mipala la at mipanatag a kabilian. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat ta pu king dalit, ing taung maliligalig, minaus ya king Ginu, at ya pekiramdaman ne. Ulitan taya pu. Ing taung maliligalig, minaus ya king Ginu, at ya pekiramdaman ne. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan man. Labi ku e la tuknang pupuri keya. Ing Ginu ya ing pagmaragul ku, makiramdam kayu at tumula, ikong mayayalapusta. Ing taung maliligalig, minaus ya king Ginu, at ya pekiramdaman ne. Lumawe kayu keya at tumula kayu, at e kayu mipakarine. Ing taung maliligalig king Ginu, minaus ya, at ya pekiramdaman ne. King sablang dusa na kinabus ne. Ing taung maliligalig, minaus ya king Ginu, at ya pekiramdaman ne. Dapot malulam yang lupa na karing taung darapat pamikasala, at keya lang lipulan ban makalingwan la. Neng mamaus la ring taung matulid, pakiramdaman na la ning Ginu, at kakabus king sabla rang problema. Ing taung maliligalig, minaus ya king Ginu, at ya pekiramdaman ne. Malapit ya ing Ginu karetang miminalub, at keya lang sasagipan detang milalako kapanayan. Iligtas na la ning Ginu ring talasuyu na, alang dugpang parusa karetang magsantung keya. Ing taung maliligalig, minaus ya king Ginu, at ya pekiramdaman ne. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Ita ngan pu. Lawan yu, ing Ginu daratang ya, ban iligtas ing keyang balayan. Mapalad la retang makasadyang salubung keya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing pamuntuk saserdote ampon ding makatua na ning balen, Nanu namang pamalak yu kaniti? Ating metung a tau ating aduang anak a lalaki. Lepitan ne ing pangane at ngana, Anak ku, munta ka king tamnanan ubas at magobra ka karin. Nganang mekibat ning anak, E ku pu bisa. Dapot kaybat, menaliwa ya isip at minta ya king tamnanan ubas. Kaybat na nita, minta ya ing tata king kadua at makanyan mu naman ing inutus na keya, Opu, munta ku, nganang mekibat, dapot e ya minta. Ninu karing adua ing tinupad king kaburian na ning tata? Itang pangane, ngarang mekibat keya. Sasabian ku ngeni kekayu, nganang Jesus karela, muna la pang lungub king kayarian ning Dios kesa kekayu ring talapanyingil buis ampon ding marawak a babai, uling dinatang ya i Juan kekayu at tiru na kekayu ing dalan na ning kabanalan, at e ko meniwala keya. Dapot meniwala la ring talapanyingil buis ampon ding marawak a babai. Agyang inyang ikit yu ne iti, e ko pa murin migbayu lub at meniwala keya. Pakamalan kung bininyagan, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Mayap a bengi pu, Among. I Joel pu kanu, i Joel, karibal ne i Noel kang Janelle. I Joel, karibal ne i Noel kang Janelle. I Joel, sinulat ya kang Janelle, ngana, "Janelle, my love, kaluguran da kang babatak." Alang-alang keka, Janelle, my love, ing pekamabangis diling leyun, patunuran ke. Ing pekamalalam diling dagat, sisiran ke. At ing pekamatas a bunduk, panikan ke. Ban kanita patunayan ku mu na kaluguran da ka. Nganang Joel kang Janelle. Kaybat digdag na pa pung Joel king sulat na kang Janelle, ngana, P.S., Janelle, my love. Munta ku kekayu king Sabadu, mamanikan ku nung e muran. Munta ku kekayu neng Sabadu, mamanikan ku nung e muran, nganang Joel kang Janelle. Apansinan yu pu, uran mu, katakut na, ne? Angga ya mung amanu i Joel. Inya bandang tauli, i Noel ing segutan nang Janelle. Lupang e mitutugma ing sasabian nang Joel king makasadya na kanung gawan para kang Janelle. Balu yu pu, ating kasebian king Tagalog, king Filipino, ngana, "Hindi tunay kung walang patunay, at hindi totoo kung walang patotoo." Tutu ita. Hindi tunay pag walang patunay, at hindi totoo pag walang patotoo. Iti mu naman pu ing mayayakit king mipasiag a ebanghelyu tamu ngeni. E ya pu tutu nung angga ya pang amanu. O, ita mu ing buri nang sabian nita, makanta ya kakuyad e. E ya pa tutu nung amanu ya mu. Dapat pu sana ating congruence na pu king word at deed. Itang balamu, itang mitutugma dapat ing sasabian king kekang gagawan. What you say is what you do. Makanita ya dapat. What you say is what you do. Pero nung apansinan yu pu king mipasiag a ebanghelyu, e makanyan, baligtad ya. Detang aduang anak na nitang tatang a utusan na, what they said, they did not do. What they said, they did not do. E mitugma ing sinabi ra king gewa ra. E mitugma ing sinabi ra king depatan da. Nanu pu ing payabut na ning mipasiag a ebanghelyu, nanung mensahe na niti king balang metung kekatamu? O, ining punto. Potang mitutugma ing sasabian king gagawan, o ita ing katutuan. Potang mitutugma ing sasabian mu king gagawan mu, ikang tau tututu ka kanita. Kutang itamu pu kaya kekatamu, atin bang pamitugma ing kekatamung sasabian king gagawan tamu? Halimbawa, sasabian tamu, "I love you, Lord," nga tamu. "Kaluguran da ka, O Apung Ginu, O Dios ko," nga mu. Tutu? O kaya naman, sasabian mu king sarili mu, "Pepatawaran ku ne ing kalaban ku, ing kapate ku. Kelingwan ku ne ita, patawaran ku ne," nga mu. Tutu? Tututu ka? "Sasaupan ku la retang mangailangan." We, hindi nga. Ing kekatamung sasabian, sukat dapat mayayakit king kekatamung gagawan. Ing kekatamung amanuan sasabian, sukat dapat mayayakit yan king kekang daraptan, gagawan. Ing talimhagang dimdam tamu pu karing aduang mikapatad, ne pu, detang anak nang lalaki ning metung a tata, parehu lang migkamali e. Bakit? Ita kasing metung, nung apansinan yu, itang mumuna, tinangu ya pero e ya minta. Ita namang kadua, e ya tinangu pero minta ya. So, buri nang sabian nita, ilang adua, ing parehu dang sinabi, e da pemintuan, e wari? Sinabi da, wa, pero malaut yata ketang dapat da. Pero balu yu pu, atin pa pu kanung katlung anak king mipasiag a ebanghelyu na e mu makasulat. Ita kanung katlung anak a inutus na ning tatang, yapin pu kanu itang tinangu ya at minta ya. O, ita kanu ing tauling anak. Tinangu ya at minta ya, at iti alang aliwa nune ing Ginung Jesucristo. Sana pu, ne pu, itamu ngan, ngening tauling aldo na, bayu taya umpisan ing kekatamung pamanyimbang bengi, e taya pu sana kakalingwan ing Apung Ginu, ing Emmanuel, a mekisaup, mibait king Belen, at memintu king kaburian na ning Ibpa na. Ya sana ing kekatamung kapakiapusan, iya tang katlung anak, potang tinangu ka, gawan mu kanita. Potang tinangu ka, buri nang sabian nita, taptan mu ka kanita. Uling dapat mitutugma ing sasabian king kekang gagawan. Talakad ka ngan pu. Nung kaluguran yu ku, pamintuan yu la ring kautusan ku, ngana ning Ginu. Uling maralas tang magkulang king pamanupad kareting kautusan, manalangin tamu ngeni king Dios a mayupaya. Karing balang kayadwanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, ibie mu kekami ing grasya na ning kapamintuan. Ulitan ye pu. Ginu, ibie mu kekami ing grasya ning kapamintuan. Ding pamuntuk ning Santa Iglesia, magparati la sana king kasuyuan at kapamintuan a keyaus da, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing grasya ning kapamintuan. Saupan na kata sanang makatupad king kaburian ning Ginu, lalu na ring pamuntuk ding bansa, para king ikakayap ding sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing grasya ning kapamintuan. Ibili ta sana lalam ning Ginu ring kekatang kaburian, ban makapagobra ya kapamilatan tamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing grasya ning kapamintuan. Mikatetagan ta sanang lub ganap king kaburian ning Dios, uling katungkulan tamu iti, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing grasya ning kapamintuan. Iyabe tala mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina, familia nang Jonathan at Annabel Suplico, familia nang Alex at Karen Santa Cruz, familia Soto at Pineda, familia nang RC Gregorio, familia nang Marina Teodoro, familia nang Librada Agustin, Dan at Agang Asuncion, at i Enalyn at Zumba Friends of Saint Jude. At para king anibersaryu ning kebaitan da ri Aurora Pangilinan, Stanley John Musni, Julius Esteban, at Genevieve Estandarte Briones. At para king espesyal a intensyones da ring Saint Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021-2022, Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mister at Missus Lenin Malang, familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Ruby Garcia Pamintuan, Mark Harold Dalay, Rosana Ferreras, Daryl Francis Sanchez, familia nang Michael at Nida Urquico, familia nang Derek at Flor Sanchez, Teresa Tapia, Mylene Dimaano, at Reynaldo Romulo. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Alfredo Arce Senior, Mylene Soberano, Bensong Ong Senior, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera, Mario Pasion, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king pamanantabe at proteksyun ning Banal a Espiritu, king familia nang Ani Razon, at king familia nang Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Fe Rosalinda Cailao, Florencia Gazagosun, Alvin Regala, Tay Cortez, Ronaldo Sadsad, Dimaano at Richard Manabat, Virgilio Manalastas, Nicolas Limpin, at ding sablang kaladwa king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing grasya ning kapamintuan, ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios, dinan mu keng sapat a kasalpantayanan ban matampang mamintu keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting tinape ampang mie keka. Tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilanman. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting alak a yampang mie keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan mu rening ain a yayampang mi king kapigaganakan kang San Juan de la Cruz. Ayapusan mi sa ing lugud a papasiag mi kabang pagmasusyan mi ya ing misteryu ning kasakitan at kamatayan nang Kristo, a mabibie at magari kambe mu mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba ing mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni, panayan mi ya itang aldo potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning kayang ligaya. Kanita, maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngang sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta mipatawaran la ring kasalanan, daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Ginu, kapamilatan ning kekang krus at pamanyubling mebie, linigtas mu kami, ika ing talapagligtas na ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na ing anak mung i Norma, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, at i San Juan de la Cruz a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Amen. Ngeni pu, manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang galigaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing kekatamung Ginung Jesucristo, nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Antipona para king pamakinabang. Ing Ginu makatuliran ya, iputung ne ing korona ning katuliran karing sablang malugud manenaya king panyatang nang pasibayu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pepakit me kekami ing misteryu ning krus king bie nang San Juan. Pasiknangan na ke sana niting sakripisyu, papanatilian king kasalpantayanan kang Kristo, at saupan na keng magobra king Santa Iglesia para king kaligtasan ning meto ketawan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa meyari ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.